Me aruaru tonu pea i te kaupapa e pā ana ki ā tātou hōia. I kōrero māua ko te māngai Māori o Nāhinara, a Hēkia Parata inā koe nei. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, āe rānei me haere tonu wā tātou hōia ki ngā pakanga o tāwāhi? Um, nā, ko te mahi a te hōia he mōrearea, nē, i haere rātou ki te pakanga, um, ahakoa te pouri mō Lieutenant Tim O'Donnell, ko te whakahokia o tērā pātai ki tōna pāpā i a ia e kōrero ana, mehemea um, ka puta atu a Aotearoa i Afghanistan, maumau uh, tana tama a Tim. Koirā te whakahoki ki tērā. Mm. Nō reira, he aha tātou Whenua iti nei e haere atu nei ki ēnei momo pakanga whenua nui, mā tātou ka aha? Mai rānō i haere a Aotearoa ki te tū ki te taha o ōna hoa ki te whawhai ki whenua kē, ā, i haere ngā hoia i runga i te whakapono kei te whawhai mātou mō ngā, ngā wāriu e pā ana ki te, te manapori, te democracy. Ā, i tēnei wā, i, i, i Afghanistan a Aotearoa ki te tautoko ngā tāngata whenua e tāmi nei i ngā kaiwhakamataku, ā, ki te āwhina i rātou, te hanga anō wā rātou hāpori. Koinei te, te mahi a Aotearoa, ā, i, i, i Afghanistan. Mm. Hoi anō mai tērā o ngā pakanga ki te pakanga mō ngā tūru Māori, ko te hiahia o te Rōpū Reipa kia riro i a rātou ngā tūru Māori e whitu katoa, ka taea e rātou? He moemoeā noa iho rānei tērā? Oh, te āhua nei he āhua moemoeā tērā. Um, i, i, i hoki whakamuri uh, tātou te whakarongo ki ētahi o ngā whaikōrero a Phil Goff, kāre i te tino rata atu ki ētahi kaupapa tino piri Ngai Māori, arā ko te Takutai moana, ko ērā momo kaupapa. Nā reira, he uaua te mahi kei, kei mua i a rātou. Mm. Kei te whakataetae a Nāhinara i aua tūru? Ā, i ngā kōwhiringa nui e rua kua pahure ake nei, kāre, ā, engari, ā, kāre māku te, te whakaritenga mā ētahi atu i roto i te, te rōpū Nāhinara tērā e whakatau. Mm. Kia ora rawa atu koe Hekea, kua oti ngā pātai ki a koe, tēnā rā koe. Kia ora, tēnā koe.